à mademoiselle Rachel. Si ta bouche ne doit rien dire, de ces vers désormais sans prix, si je n'ai, pour être compris, ni tes larmes, ni ton sourire, si dans ta voix, si dans tes traits, ne vit plus le feu qui m'anime, si le noble cœur de mon hymne ne doit plus savoir mes secrets, si ta triste lettre est signée, si les gardiens d'un vieux tombeau laissent leur prêtresse indignée sortir en portant son flambeau. Cette langue de ma pensée que tu connais, que tu soutiens, ne sera jamais prononcée par d'autres accents que les tiens. Périsse plutôt ma mémoire et mon beau rêve ambitieux. Mon génie était dans ta gloire, mon courage était dans tes yeux.